Selam çocuklar. Bizim 7. konumuz, İngilizceden 7. konumuz home birds. Ev kuşları. Home ev demek. Bird ise kuş demek. Bird kuş demek. Sonuna s koyduk değilse kuşlar demek. Onu öbür dersimizde size anlatmıştım. Home birds, home birds, ev kuşları demek. Home birds, ev kuşları, home ev, birds ise kuşlar demek. Home birds, ev kuşları. Şimdi size 6 tane ev kuşundan konuşacağım. İlk önce koktan başlayalım. Kok, horoz. Bunları Türkçe isimlerini söylerim, sonra İngilizceye geçelim. Bu horoz, ikinci tavuk, üçüncü kaz, dördüncü indi, beşinci ördek, altıncı ise civciv. İlk önce koktan yani horozdan başlayalım. Horoz İngilizce kok demek. Kok, kok. Horoz İngilizce ne oldu? Horoz İngilizce bak kok demek. Tavuk ise hen demek. Hen. Hen. Tavuk ne oldu? Hen demek. Kaz ise goose demek. Goose demek. Goose. Hindi ise turkey demek. Hindi ise turkey demek. Turkey İngilizce turkey demek. Ördek ise duck. Duck. Duck ne oldu? Ördek demek. Videoyu durdurarak yeniden tekrar benimle tekrar ederseniz daha güzel ve daha iyi anlamış olursunuz. Altıncı ise chicken ise civciv demek. Civciv demek. İlk ev kuşumuz ne oldu? Horoz oldu ve İngilizce horoza ne derler? Cock derler. Cock. Tavuğa ise hen derler. Gaza ise kaz, goose derler. Goose. Hindi ise turkey. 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 Ördek ise duck. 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 Civciv ise chicken. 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 Bizim konumuz neydi? Bizim konumuz home birds idi. Home neydi? Ev, birds ise kuşlar. Yani ev kuşları. Şimdi gelelim sözcüklerimize ve soru cevap kısmımıza. İlk önce sözcüklerimize bakalım. Cock, horoz, hen, tavuk, goose, gaz, duck, ördek, turkey, indi, chicken, civciv, which, hangi, home, ev, bird, kuş, this, bu. Şimdi soru cevap kısmına gelelim. Which home bird is this? Which home bird is this? Which hangi demek? Which hangi demek? Home bird ev kuşu demek. This ise bu demek. Bu hangi ev kuşudur? Mesela bir ev kuşunu gösteriyorum. Horozu, tavuğu, civcivi, indiği, gazı veya da ördeği gösteriyorum ve soruyorum ki which home bird is this? Which home bird is this? Bu hangi ev kuşudur? Which hangi demek? Home bird. Ev kuşu demek this. Bu hangi ev kuşudur? Siz de o kuşun ismini biliyorsanız eğer diyorsunuz ki this is a turkey. Bu bir indidir. Yani bu indidir. This is a turkey. Şimdi bunu resimle de gösterelim. Mesela ben koku gösteriyorum yani horozu ve soruyorum. Ve soruyu da buraya yazıyorum sizin için rahat olsun diye. Which home bird is this? Soruyorum ki which home bird is this? Bu hangi ev kuşu? Siz de diyorsunuz ki
This is this is a cock. This is a cock. Ben soru sordum ki which home bird is this? Bu hangi ev kuşu? Bu hangi ev kuşu? D'yi biraz güzel yazalım. Which home bird is this? Bu hangi ev kuşu? Siz de diyorsunuz ki this is a cock. Burada da aynı şekilde burada da yazıyorum. Which home bird is this? Which home bird is this? Bu hangi ev kuşu? Siz de diyorsunuz ki this is a hen. Aynı soruyu burada da Gus'u göstererek söylüyorum ki which home bird is this? Bu hangi ev kuşu? Siz de diyorsunuz ki this is a goose. Bu kazdır. Turkey gösteriyorum ve diyorum ki which home bird hangi ev kuşu bu? Which home bird is this? Siz de diyorsunuz ki this is a turkey. Sonra duck'ı gösteriyorum ve diyorum ki which home bird is this? Bu hangi ev kuşu? Siz de diyorsunuz ki this is a duck. This is a duck. Chicken'ı yani civcivi gösteriyorum ve diyorum ki which home bird is this? Siz de diyorsunuz ki this is a chicken. Dersimiz buraya kadar çocuklar. Dersimiz buraya kadar. Güzel şekilde öğrenin. Defalarca videoya bakarak öğrenin. Ve bir de eğer biliyorsanız bana iki tane şekil ismi İngilizce iki tane şekil ismini yorumların altında yazabilirsiniz. Yorum kısmında yazabilirsiniz. 2 tane İngilizce şekil ismi. Mesela birini ben diyorum kare, mesela oval gibi. Yani 2 tane şekil ismini yorumlarda yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hastalanmayın ve İngilizceyi severek güzel şekilde öğrenmeye çalışın. Sizi seviyorum. Videolara beğenip abone butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.